Halo adik-adik, hari ini di video pembelajaran kali ini saya akan menyampaikan tentang ciri-ciri khusus pada makhluk hidup, pada ular dan burung elang, di mana ular dan elang merupakan salah satu dari hewan yang berada di posisi puncak pada rantai makanan. Untuk yang pertama, saya akan menjelaskan tentang ular. Ular merupakan salah satu dari kelompok hewan reptilia. Apakah kalian tahu apa saja ciri-ciri ular? Kalau begitu, mari kita bahas satu persatu. Ular memiliki tubuh yang panjang dan berkulit bersisik. Kalian perlu tahu, kulit ular dapat mengalami pergantian kurang lebih 4-8 kali dalam setahun. Ular merupakan hewan yang berdarah dingin, sehingga memungkinkan untuk ular dapat hidup di darat dan di air. Ular berkembang biak dengan cara ovipar atau yang kita sebut dengan bertelur. Ada juga ular yang berkembang biak dengan ovovivipar atau bertelur dan beranak, contohnya pada ular boa. Karena ular tidak memiliki tungkai kaki, sayap, atau tangan, jadi ular dapat bergerak dengan menggunakan otot perutnya yang kita sebut dengan malata. Apakah kalian tahu bagaimana ular menemukan mangsanya? Ular memiliki kekurangan, yaitu pada penglihatannya yang kurang bagus, sehingga ketika mencari mangsa atau makanannya, ular akan menggunakan indera penciuman dan sensor panas yang terletak pada bagian lidahnya. Di alam liar, ular membunuh mangsanya dengan menggunakan bisa atau racun. Bisa ular terletak di bagian taring yang ada di atas mulutnya. Ketika bisa sudah masuk ke tubuh mangsanya akan berhenti untuk bergerak dan bernafas karena merusak jaringan saraf pada mangsanya. Untuk ular yang membunuh dengan bisa, biasanya memiliki tubuh yang lebih kecil. Salah satu contoh ular yang membunuh mangsanya dengan bisa adalah ular kobra. Dan ada ular yang membunuh mangsanya dengan melilit sampai tulang-tulang mangsanya menjadi remuk atau hancur. Sedangkan contoh ular yang membunuh dengan melilit mangsanya yaitu ular anaconda. Di alam liar, ular dapat dibedakan berdasarkan tempat tinggalnya, yaitu air, darat, pohon, dan laut. Untuk membedakannya, bisa kita lihat pada bagian ujung ekornya. Pada ekor ular darat, pohon dan air memiliki bentuk yang sama, yaitu runcing di bagian ujungnya. Sedangkan ular yang hidup di laut memiliki ujung ekor yang pipih. Dan satu hal lagi, ular laut lebih berbisa dari ular yang hidup di darat dan di air. Meskipun menakutkan, ular menguntungkan bagi kita, yaitu membantu membunuh hama yang ada di pertanian, contohnya tikus, katak, dan sebagainya. Untuk selanjutnya, hewan yang kedua yaitu burung elang. Elang merupakan salah satu jenis burung pemakan daging atau yang kita sebut dengan karnivora. Burung elang memiliki ciri-ciri antara lain berkembang biak dengan bertelur atau ovipar. Elang bergerak dengan terbang dengan menggunakan kedua sayapnya yang kuat, karena sebagian besar elang membunuh mangsanya dan membawa mangsanya ke atas pohon. Karena elang burung pemakan daging, sehingga burung elang menyesuaikan terhadap makanannya, seperti memiliki bentuk paruh yang besar, tajam, dan runcing. Bentuk paruhnya agak membengkok yang digunakan untuk mengoyak daging. Dan juga elang memiliki kaki yang kuat dan kuku yang tajam yang fungsinya untuk mencengkeram mangsa. Elang memiliki indera penglihatan yang tajam, sehingga sangat membantu dalam memburu mangsanya. Elang memiliki mata yang tajam dan mampu terbang hingga ketinggian ribuan meter. Mata elang bersudut pandang 300 derajat dan mampu memperbesar penampakan benda 6 hingga 8 kali dari penampakan awalnya. Di alam liar, burung elang merupakan konsumen tertinggi dalam rantai makanan. Nah, dari pembahasan barusan, kita bisa tahu bagaimana ciri-ciri ular, ciri-ciri elang, bagaimana badannya, cara geraknya, dan cara
dan cara berkembangbiakannya. Nah, pesan dari saya, mari kita cintai alam, kita lindungi alam sekitar dan hewan-hewan yang ada di sekeliling kita supaya keseimbangan alam tetap terjaga untuk kedepannya sampai anak cucu kita. Nah, sekian video pembelajaran kali ini. Sampai bertemu di video pembelajaran berikutnya. Bye.